Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 20 Mars. Dan son diskour ki fek fer, Prezidan Danny Faure in anons diferan mezir pour pei enplimante pour fer fas avek viris korona. Lakantite ka dimoun ki'n teste pozitiv pour viris korona i reste set, me aprezan i annan 22 dimoun an karantenn e i annan de dimoun an izolasyon Praslin ki pe osi ganny teste. Departman Lasante i revwar son ban lo viziter isi e sa pou enkli Lostrali e Lanmerik. Moral ners ki pe donn swen dan sant izolasyon, karantenn e dan kominote i an zeneral o, me i annan serten ners ki pe dir zot swete ki zot ganny plis lenz proteksyon. Bann klinik prive pe osi servi bann lekipman proteksyon konman prekosyon kont viris COVID-19. Air Seychelles in ganny son nouvo avyon A320 neo. Moris i rikord son 12yenm ka COVID-19 ozordi e mezir prekosyon pe kontinyen ganny ranforsi atraver lemonn. Nou aprezan vwar bann detay. Prezidan Faure in anons plizyer mezir ki pou enplimante pour fer fas avek sitiasyon viris korona. In dekrir sa sitiasyon ki Sesel i ladan konman eksepsyonnel, eksepsyonnel akoz lenpak ki sa pandemi i annan lo nou bann pratik sosyal e tradisyon ki nou swiv konman en pep, an vi lirzans lasante piblik e lenpak ki i annan lo lekonomi pei. I annan set mezir ki Prezidan in anonse dan son ladres ki i fek fer. I annan sa bann mezir ki pou pran lefe apartir Lendi e i annan ki pe pran lefe deswit. Premyerman, gouvernman pou asir saler tou anplwaye dan sekter prive pour mwan Avril, Me e Zen. En sonm 1.2 bilyon roupi pou ganny bidzete pour sa mezir. Gouvernman pa pou aprouv okenn ka redundancy. Dezyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Lazans Proteksyon Sosyal pour ki zot kapab asiste dimoun ki ganny afekte. En sonm 30 milyon roupi pou ganny donnen a Lazans Proteksyon Sosyal. Trwazyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Unemployment Relief Scheme, koni konman URS. En sonm 10 milyon roupi pou ganny donnen a Departman Lanplwa. Katriyenmman, dan ka eksepsyonnel, repeyman loan pou kapab ganny redwir pour en peryod 6 mwan, swivan travay ki Labank Santral in fer avek bann labank komersyal. Si neseser, sa endividi i a kapab ganny en moratorium lo repeyman son loan. Sa pou kouver repeyman kapital e lentere pandan sa peryod 6 mwan. Senkyenmman, swivan rediksyon dan pri karbiran lo marse enternasyonal, PUC in vwar en rediksyon dan son kou prodiksyon elektrisite par 25 sou par unit. Gouvernman, lo son par, in deside ki tarif pour sekter piblik pa pou sanze. Sa pou permet PUC pas sa benefis ekstra avek sekter domestik pour ki zot vwar en rediksyon lo zot tarif elektrisite par plis ki 25 sou par unit. Prezidan in osi eksprim solidarite lo lapar gouvernman avek bann Seselwa ki aletranze, in demann zot pour swiv konsey ki zot pe gannyen dan sa pei kot zot ete. Prezidan in osi salye zefor tou travayer sekter piblik, prive e sosyete sivil ki i dir pe fer zot mye dan sa sitiasyon ki pei pe pas ladan. Premyerman, apartir Lendi le 23 Mars, mon pe enpoz en ban 30 zour lo vwayaz aletranze par nou sitwayen, sof dan ka medikal irzan aprouve par Departman Lasante. Lenstriman legal pour permet lenplimantasyon sa mezir pou pibliye Lendi le 23 Mars. Dezyenmman, tou travayer etranze ki lo en GOP e ki an deor Sesel ozordi pa pou annan drwa retourn Sesel ziska prosenn lanons. Sa i pran lefe imedyatman. Trwazyenmman, mon pe enpoz en ban lo nouvo GOP ziska prosenn lanons. Sa i osi pran lefe imedyatman. Katriyenmman, tou lekol e daycare lo Mahé, Praslin e La Digue pou fermen ziska prosenn lanons. Sa i enkli tou lekol pos-segonder, Liniversite Sesel e Lenstiti Guy Morel. Senkyenmman, konman Komandan an Sef Lafors Defans, mon'n demann bann solda ki'n kit lafors dan sa dernyen 3 an pour zwenn rezerv Lafors Defans, anliny avek lalwa. Sa i a permet nou annan bokou plis mendev pour fer fas a sa sitiasyon dan sa peryod eksepsyonnel. Sizyenmman, nou pe ogmant nou kapasite karantenn e tretman. Nou pou resevwar plis lekipman e latizann sorti kot bann pei zanmi. Avek sipor Lorganizasyon Mondyal Lasante, nou'n finaliz en progranm pour resevwar resours imen adisyonnel si i neseser. E dan sa prosenn 3 semenn, pou annan en nouvo fasilite karantenn lo Ile du Swet. Setyenmman, mon'n demann bann minister, departman e lazans dan gouvernman pour idantifye bann mendev pour swiv formasyon rapid dan sirveyans avek bi asiste Departman Lasante e ogmant zot kapasite pour fer swivi. Prezidan in osi anons mezir pour bann biznes prive ki pe eksperyans difikilte dan sa peryod eksepsyonnel. Sa i enkli peyman taks pour biznes prive, kot tou peyman pou ganny ranvoye ziska an Septanm sa lannen. An sa ki konsern lagrikiltir, in dir ki STC pou aste tou bann prodwi bann fermye e gouvernman pe met a dispozisyon 14 morso later pour lagrikiltir. Parmi lezot lanons ki Prezidan in fer, sekter komersyal pe benefisye avek en rediksyon lo tarif elektrisite, sa 3% ki anplwayer i fer anver pansyon zot travayer, zot pa pou fer li pour mwan Avril, Me e Zen, zot pou aprezan fer li an Septanm sa lannen. Prezidan in reasir pep Seselwa ki gouvernman pou fer tou son posib, me ki selman sa sitiasyon i touzour reste enn ki dinamik e si fodre fer plis mezir, gouvernman pou fer li. In dir ki i enportan ki dan sa moman, dimoun i reste kalm e responsab. Prezidan in lans lapel avek Lasanble Nasyonal pour aprouv nouvo bidze ki pou prezante le 13 Mars. E pour terminen, Prezidan i demann tou dimoun pour kontinyen priy ansanm pour ganny sa lafors, sa kouraz e sa bon lasante pep Seselwa. E pandan en repetisyon diskour Prezidan lo SBC 2 apartir 10 er diswar tanto e demen 9 er bomaten lo Radio Sesel. Swivan en konferans lapres kot Departman Lasante ozordi, Lotorite Lasante in konfirm set ka pozitif, sa i enkli trwa Seselwa, de Olandé, en Ikrenyen avek en Morisyen ki an izolasyon. E sa bann dimoun in ganny transfer sorti kot sant izolasyon Anse Royale pour zot al kot lopital La Famille Ile Persévérance. E i annan 22 dimoun ki an karantenn, lo Praslin i annan de ka e zot pe esper rezilta tes ki pe fer. Lanmerik e Lostrali i zwenn sa lalis viziter ki pa pou ganny drwa rantre dan pei an vi pandemi COVID-19, rezidan pou bezwen fer 14 zour an karantenn. Dokter Jude Gédéon ti anons sa mezir pandan en konferans lapres apremidi. Dokter Gédéon in osi dir ki lotorite pou pran mezir avek bann bato lwazir, yacht ki sorti aletranze ki oule rantre dan pei. E zisteman, sa konferans de pres i ekspekte repete lo SBC 3 apre bilten nouvel. Nou fini ferm tou bann resortisan sorti Lerop e nou pe azout Lanmerik avek, akoz Lanmerik sa outbreak ki pe monte, e menm nou konpran, i annan menm bann pasaze ki ti pe plan pour vini dan en fason ase gran nonm, zis pour pour in lo Sesel, Lanmerik ek Ostrali. E Seselwa ki sorti laba pou bezwen osi sibir sa 14 zour karantenn. Adisyonnelman, nou'n war pour dir en kantite yacht osi, bann pleasure craft, zot pe sov landrwa, lezot landrwa pe vin isi. So nou pe met en bar osi la, ansanm avek korperasyon Seychelles Port Authority. Nou pa kapab annan bann aktivite ki nou napa kontrol lo la dan nou lanmer, pandan ki nou pe esey handle en sitiasyon serye dan pei. So sa osi pou napa permisyon pour bann, apard ki cruise ship, bann pleasure craft, pour zot kontinyen zot aktivite dan lanmer Sesel. Sa i pran en pe letan, ziska ler nou kapab met sitiasyon anba kontrol. E mon pou fer zis en pti koreksyon. Prezidan, dan son diskour, in lans en lapel avek Lasanble Nasyonal pour aprouv nouvo bidze ki pou prezante le 31 Mars. E sa konferans lapres ki ti fer apre midi pou repase lo SBC 1 apre bilten nouvel. Bann ners i sa group travayer ki lo fron batay, parey nou dir, kont viris korona, zot ki sa premye pwen ki en dimoun ki malad i rankontre ler zot vin kot sant triyaz, en prosedir ki an plas an se moman kot tou sant lasante. Zot in dekrir sa sitiasyon irzan nasyonal fas a viris korona konman enkyetan, me konman bann profesyonnel, zot pe fer zot mye pour ed bann dimoun ki bezwen zot servis. Kot sant lasante Rivière Anglaise bomaten, pli presizeman kot sant triyaz, tou dimoun ki ti pe al dan batiman sant lasante pour nenport rezon ti bezwen pas atraver prosedir triyaz. A serten moman ti annan mwens dimoun, me nonm ti kapab ogmante en sel kou. I annan diferan separasyon kot ners pe travay, sa pour dimoun kapab ganny asiste pli vit ki posib. Sant lasante Les Mamelles i osi annan son sant triyaz. Laba pa tou keksoz ki ansanm, dimoun i bezwen donn zot non separeman avan ki zot al kot ners ki fer triyaz. Bann dimoun ki annan sentonm parey latou, lafyev i ganny trete konman irzan. Kot lasante Les Mamelles, nou ti koz avek ners Janine Sinon. Pour le moman, nou santi nou en pti pe anba en pti pe presyon. Akoz nou konnen pour dir sa maladi, pasyan pe vini, nenport ki dimoun pe antre dan health center, nou pa pe vreman konnen lekel ki annan, lekel ki napa. E nou konman bann nurse ki nou bann frontline worker, bann premye pasyan, bann premye dimoun ki pasyan pe zwenn se nou. So nou santi nou en pe anba presyon pour le moman. Ners Sinon in dir ki i mank lenz proteksyon pour ners servi pour zot kapab protez zot lekor pli byen. Nou annan nou bann protective equipment ki nou sipoze pe mete, me selman nou santi pour dir i pa ase, ke nou pa vwar nou konmsi nou ase protected. Letan ou pe dir ou pa ase proteze, petet kwa an plis ki ou ti a swete annan? Nou annan bann gown ki nou ti a kontan annan pour nou kapab mete, pour nou protez nou lekor at that time. Me selman la pour le moman, nou pe sanz nou koumsa. Nou ti zwenn Sef Zofisye Nursing, Gillian May, kot Minister Lasante, e nou ti met konsern Ners Sinon devan li. Madanm May in dir ki stok lenz proteksyon, parey gowns, i annan, me petet bann sant lasante pa pe fer demann a tan ler stok pe diminyen. Nou pa ankor run out of stock. Ou konpran? Setadir, i depan zot landrwa kot zot pe travay, zot bezwen kapab a tou moman demann zot stok pour zot kapab fer sir ki bann nurse i pe ganny byen, zot pe ganny sa ki zot merite pour zot travay ladan, pour zot protez zot lekor, ki i vreman enportan pour zot. Savedir sa demann la i tonm en responsabilite nurse an sarz kot sant lasante sa? Definitivman, tou bann nurse managers i bezwen fer sir ki zot annan ase lekipman pour zot, tou zot staff. So, a sa moman, tou unit i sipoze annan zot stok dan health centers, dan lopital. Vi ki napa bokou pasyan kot lopital Sesel e menm serten servis in anvoye eksepte bann ka irzan, mazorite ners pe travay dan sant izolasyon, karantenn ek dan kominote. Bann ners i fer shift, Zot travay trwa shift, apre zot travay osi night duty. Me nou fer sir ki zot ganny zot de zour off pour zot kapab repoze, akoz parey ou konnen, i annan en kantite burnout la pour le moman. Alor nou pou bezwen fer sir ki bann nurse i ganny ase repo pour zot kapab repran, e osi, ler zot repoze, zot pli kapab travay pli byen, e zot fer less mistake osi letan zot mwen fatige. I osi byen note ki i annan nurse ki travay dan sekter prive ki'n al ed zot koleg dan sekter piblik. E serten klinik prive pe deza pran mezir prekosyon kont viris COVID-19. Nou lekip ti pas kot klinik Dokter Jivan e kot klinik Pro Medlink pour vwar bann mezir ki zot pe pran. Kot klinik Dokter Jivan Mont Fleuri, son bann nurse ensi ki lezot travayer administrasyon ti dan zot mask. Lo miray ti annan poster pour ankouraz dimoun lav lanmen, e sa ki pa labitid, se ki en baryer an vit ki separ resepsyonis avek pasyan ti'n ganny enstale. Laba, nurse ansarz i dir ki zot in ganny de ka sispe, me ki erezman zot ti teste negatif. Preske toulezour mon kapab dir, i donn nou en pti briefing. Dokter i provide tou staff avek face mask pour nou mete toulezour. I donn nou Sterillium sakenn pour li pour nou servi. Tou le bomaten ler nou vini, nou annan en shoe cover ki nou mete. Nou ganny ankouraze nou tou isi, ler nou fini travay, nou tir nou uniform, nou met nou lenz kouler pour nou kapab al kot nou. Akoz tousala i kapab transmet kekfwa lo uniform. Apre, parey nou sanitize partou dan klinik, detanzaot nou pase. Apre 5 er, ler nou fini travay, tou pasyan fini ale, nou servi bleach, Clorox. Ganny flite partou lo bann surface, apre pli tar nou netwaye. Ler pasyan i vini, en pasyan ki pe touse, nou kriy li alekar, nou provide li avek en mask, nou demann li serten kestyon, nou annan en lalis kestyon ki dokter ti'n deza donn nou, nou swiv lo la. Apre nou fer, nou screen li, nou anvoy li direk kot dokter, nou pa kit li lo klinik. Si dokter i sispekte pour dir kekfwa, nou pa dir pour dir gannyen, si i sispekte, nou provide sa kalite mask ki la. Nou sanz son mask, sa enn ki la i apel N95. Apre la i fer le neseser, nou call Dokter Gedeon, oubyen nou call 141 pour vin sers pasyan. Dan toilet, nou met sanitizer. Malerezman pour dir, dimoun i vini pran i al avek. Menm toilet paper osi. Nou advise zot, ler zot vini, annan sanitizer, servi, kite pour lezot larestan dimoun gannyen. Kot Promed Clinic, bann travayer osi ti dan mask. Me laba, nou pa ti kapab antre anndan, anvi ki nou pa ti malad. Sa i pour minimiz mouvman dan klinik. Sa i parmi enn bann mezir prekosyon. Avan pasyan i antre anndan dan klinik, lo laport i annan en lansenny ki dir dezenfekte lanmen avek sanitizer ki obor laport e met en mask ki dan bwat deor. Nou pe netwaye maksimonm posib. Nou abitye netwaye, me selman nou pe pran en pe plis prekosyon. Nou annan bann kit ki'n dir nou prepare in case of any eventualities, e ladan nou annan nou mask, legan, goggles, avek nou gown. Depi Lendi, nou ti pe ganny en bon pe pasyan ki ti pe vin kot nou avek bann sentonm parey flou. Me selman napa nanryen ki nou kapab dir konkret ki vreman, ki pe lead nou pour dir case of corona. E apre sa, ler zot in ariv anndan, enn de pti kestyon nou kapab demande. Epi nou follow medya, nou ekout for sa ki medya, lenformasyon pe ganny pase. E ki bann protokol ki zot servi si en pasyan i annan plis ki enn sa bann sentonm dan sa lalis? Ok, ki nou fer, nou tant pour pran sa pasyan, nou annan en lasanm ki nou'n idantifye. La nou met sa pasyan la avek nou physician, nou ale, nou interview li, e nou liaise avek 141. E la zot dir nou ki nou sipoze fer, ki step nou sipoze fer. Malgre bann prekosyon ki sa bann klinik pe pran, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i ankouraz dimoun ki'n sirtou vwayaze resaman e ki annan serten sentonm relye avek viris COVID-19 pour reste se zot e kontakte nimero 141. Serten lakonpannyen konstriksyon pe pran bann mezir prekosyon pour protez zot bann travayer fas a COVID-19. Zot pe restrikte mouvman e pe ofer bann ki oule pran konze pour fer li. Lakonpannyen Harry Builders i dir ki zot ti pe swiv de pre devlopman viris COVID-19 aletranze, e la ki annan ka pozitif dan pei, zot in entansifye zot bann mezir prekosyon. Sa lakonpannyen pe demann son bann travayer pour evite marse ou sosyalize dan gran group e pour ogmant zot nivo lizyenn. I konsyan ki zot annan serten lenkyetid, me i pe propoz prekosyon olye panik. Nou fini warn zot, konmsi apre ler zot fini travay, ler zot ariv kot zot, fer sir zot pa sorti deor, zot pa fer kontak avek okenn dimoun. Parey annan bann zour ki zot ganny konze, sa bann zour zot fer sir reste dan lakour menm, pa al deor, konmsi zot sa mouvman pour zwenn avek bann lezot dimoun, zot fer sir konmsi zot alert. Apre nou fini warn zot konmsi sa bann viris ki mannyer i ete, ki mannyer pe atak bann dimoun parey lo lemonn. Apre parey nou pe follow bann Ministry of Health. Zot pe donn nou en call konmsi ki mannyer bann travayer pe fer, ki mannyer zot pe reste, bann zafer manze ki zot pe manze. Nou pe fer sir nou konmsi nou pe swiv zot. Harry Builders i konfirmen ki zot annan 27 travayer ki kontra pe fini e zot pou al konplet zot konze dan zot pei. Menm lo bann landrwa konstriksyon, zot in redwir lakantite travayer pour en maksimonm 10. Sa bann sanzman pe annan en lenpak lo zot biznes. From Lendi nou fini met en notis konmsi nou pa pe access avek okenn dimoun. Si en appointment oubyen en important meeting nou pe fer, nou pe avoid it konmsi pour koze lo telefonn, nou pa pe les personn konmsi pour vin dan biro. Akoz dan konstriksyon nou annan tou kalite dimoun i vin rod en kotasyon, diferan kalite dimoun i vin rod advice. Ti annan enn de proze nou ti pe al konmanse sa mwan, be nou'n advise avek nou kliyan konmsi pour extend sa proze, pour li met li ankor dan de mwan. Apre sa bann louvraz ki nou annan pour lemoman, nou pe esey advise avek bann kliyan konmsi pour konpran nou, akoz i pou annan en sitiasyon konmsi nou pou fer bann travayer ale. So i pou annan en delay lo proze osi. Tandis ki Mahe Design and Build in aret son bann loperasyon konpletman depi Lendi. I annan selman kat travayer ki pe fer bann travay administratif byen alekar ek kanmarad. Sef egzekitif sa lakonpannyen, Gilbert Frichot, in koz ek SBC par telefonn e konfirmen ki son 150 travayer konstriksyon i kot zot rezidans Providence e pe nepli travay. Zot pe swiv o nivo lizyenn e in fer sir zot annan dekwa manze e lezot komodite letan ki zot pe limit zot kontak avek larestan dimoun. Serten lezot travayer in pran zot konze. Toudmenm, bann responsab i swete ki sa sitiasyon i amelyore byento. Lakonpannyen Cable and Wireless pa pe sarz kliyan akse avek serten sit web lenformasyon, parey paz Lorganizasyon Mondyal Lasante, paz Minister Lasante e osi paz edikativ pour zanfan pandan sa peryod ki pei pe ganny afekte avek COVID-19. Sa lakonpannyen in osi otoriz en senkantenn son travayer pour travay kot zot pandan sa letan, en pratik ki zot annan lentansyon adopte menm apre sa sitiasyon viris korona. Avek viris COVID-19 ki pe propaze, lakonpannyen Cable and Wireless in pran bann mezir prekosyon pour protez son bann travayer e kliyan. Kot zot servis kliyantel anvil, i annan sanitizer pour piblik servi e zot pe osi kontrol lakantite dimoun ki antre alafwa. Laba, zot resevwar anviron 300 a 350 kliyan par zour. An se moman, i annan bokou dimoun ki pe reste kot lakour pour anpese ki sa viris i propaze. Pandan sa peryod letan, Cable and Wireless pe ofer benefis lo e-shop ek MyCare. Sef egzekitif Cable and Wireless, Charles Hammond, i dir ki apartir Lendi, i osi annan serten sit web ki pou gratwit. We are also whitelisting some websites, some important websites. So the World Health Organization website, we will whitelist. Now, what does that mean? It means that when our customers access the WHO website, it's free. Their data will not be consumed as a result. The Ministry of Health website will be whitelisted. So that will be free to anyone using Cable and Wireless. The Google Kids will be free as well. So for kids who are at home, working from home, you can get free services. And I think this was one we also picked up the other day, which is the Bitesize on BBC, BBC Bitesize, which you understand Ministry of Education are pointing the kids to. We are whitelisting that, so it's free. Apartir ozordi, plis ki en senkantenn travayer Cable and Wireless pou travay kot zot. En pratik ki Msye Hammond pe ankouraz bann lezot landrwa travay pou fer. Some of our network engineers, some of the people who deal with faults online and by the phone, because they need access to all of the systems. Some of our support services people. So we're moving them, but they are the priority, we move them first. That is a proactive move to lessen the amount of time people move around, get a transport to work, get a transport back, go for lunch. You know, if we keep at least 50% of our people at home, then we got more space for the others in the offices, for instance. So it's an all-round safer environment. And that move we're doing regardless of whether it gets better or gets worse. Msye Hammond i azoute ki toudmenm zot pou bezwen sipor gouvernman pandan sa peryod e zot pe reasir bann travayer ki zot plas travay i garanti. From the board, the new shareholders, new Seychelles shareholders, is that we, as a business, as a company, we will retain all the jobs in this company. We're giving our colleagues, our people, the assurance that, you know, we're all in this together. We hope that we get some relief from government policy. But we're not waiting for that to do the right thing. SBC in pran kontak avek lezot lakonpannyen telekominikasyon e zot dir ki zot ava donn en interview lo sa size pli tar. An vi sitiasyon Moris ki ziskan la in anrezistre 12 ka pozitif pour viris korona e ki pe pran plizyer mezir, enkli cancel bann vol, Air Seychelles in dir ki pou annan en vol spesyal Moris Lendi le 23 Mars pour pran bann Seselwa ki anvi retournen. Air Seychelles i konsey bann Seselwa ki Moris ki anvi retourn Sesel pour kontakte lazans ki vann tiket Air Seychelles Moris. E Air Seychelles in osi ganny son nouvo avyon A320 neo ki ti plas komann le 18 mwan pase, i aprezan annan de sa kalite avyon dan son laflot. Sa nouvo avyon Pti Merle des Îles ti ariv Sesel tar yer swar, sorti Hamburg, Lalmanny. Lo son larout, i ti pas Abu Dhabi pour pran karbiran. Se de pilot Air Seychelles ki ti anmenn sa avyon isi. Air Seychelles in dir dan en kominike ki letan sa avyon ti arive, i ti swiv prosedir strik SCAA ek Departman Lasante. Ti osi annan sis travayer sorti Departman Loperasyon Teknik Air Seychelles e de travayer SCAA ki ti'n al Hamburg pour fer bann dernyen lenspeksyon lo sa avyon. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Althuis, in dir dan sa kominike ki la ki'n annan en gran rediksyon dan lakantite dimoun ki pe vin Sesel par avyon akoz COVID-19, sa avyon pou ede mentenir bann koneksyon aeryen stratezik avek Sesel pour fer sir ki bann provizyon neseser i kapab kontinyen rantre Sesel e i a kapab osi fer bann vol rapatriasyon si i neseser. Letan zot in ariv isi, sa lekip ki ti abor sa avyon in ganny met an karantenn pour 14 zour, anliny avek gidans Departman Lasante. Dan sa menm kominike, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gédéon, i dir ki sa bann travayer in swiv byen bann mezir prekosyon letan zot ti Hamburg pour anpes zot ganny enfekte. I annan lendikasyon ki larive COVID-19 isi Sesel pe annan lenpak lo bann biznes, an partikilye bann restoran an vil, in remark en diminisyon lakantite kliyan ki frekant zot biznes. Detrwa takeaway osi in dir zot pe resanti sa lenpak. Dan Zamegant Victoria Gymnasium, en pti restoran byen renonmen pour son ice cream e son pizza, i restoran Dolce Vita. Ti tre trankil ler nou ti pas laba ozordi e kliyan tre rafale. En travayer sa restoran, Danilo Navarro, i dir ki dimoun pa pe vreman vini. Me kantmenm, zot ice cream i ankor pe vann ase byen. It's very quiet at the moment, and at the management also are doing something, and then I think they will have some meetings, and then they will let us know also for that. We are doing it in a good terms. Every 20 minutes we wash our hands, and we have also some sanitizer in front of our doors. Yeah. Double Click, kot bokou dimoun i al pran en pti kafe, servis internet e lezot servis in diminyen par plis ki 60%. E la zot in dir ki zot pe pran tou prekosyon neseser. Sa i pareyman kot zot biro ki fer peyman bann lezot servis. Yvonne Ernesta, ki responsab servis konsomater, in dir ki zot pe esey zot mye pour swiv bann regilasyon ki an plas. Napa vreman gran prekosyon ki nou pe pran, apard bann guidelines ki nou pe gannyen via Minister Lasante, kot napa bokou ki nou kapab fer. Nou advise nou bann staff pour servi zot legan, servi zot mask ki zot annan a zot dispozisyon. Osi hand sanitizer, nou'n fer ase provizyon pour zot. Pour le moman, nou pa kapab anpes dimoun vini akoz i annan posibilite osi kot nou antann pandan sa lockdown, alors bokou dimoun pe profite pour vin pey zot bill, akoz i zot fason kominikasyon. But on the other end, nou ava espere kwa ki Prezidan i annan pour dir tanto, si vreman pou annan en lockdown, si annan en lockdown, then otomatikman nou pou vwar nou kot nou pou bezwen aksepte pour nou fermen. News Cafe, sitiye dan batiman Trinity House, renonmen pour son breakfast e son dezene, ler ki nou ti pase en pti pe dan midi, ti annan selman trwa travayer. Lo kote bann takeaway, nou ti pas kot serten tel konman Glamour Fast Food, mazorite travayer ti pe debrouye pour sa lazournen. E la nou ti kapab vwar bann dimoun ki ankor pe al aste zot dezene. Propriyeter sa takeaway, Cherry Adeline, in dir ki wi, biznes in abese dan sa detrwa zour avek sitiasyon COVID-19, me zot pe protez zot lekor ensi ki zot bann kliyan. I think 30% of our sale is down since last Monday. And we just down our quantity for the food that we, because it's not the same like was 2 weeks ago when they started the COVID last week. We have not sell much like it is. We follow the rules as I was always check also through the media, and it's okay, everything's all right. Bann lezot takeaway, parey Ton Joe, ver midi sonnen, selman en kliyan ki ti'n vin aste en bwat manze. Sa ti osi evidan kot Delikates Kreol, ki lo son meni ti zis manze kreol byen enteresan. Biznes li menm li mannyer i pe ale? Tonbe vre. Tonbe vre, nou pa pe ganny bokou dimoun, kekfwa ou kapab annan sis, set, wit bwat manze par zour. Prezan nou pe annan, konmsi pe mazinen ki mannyer ou annan en loan lo sa pour nou peye, elektrik, bann zafer pour nou fer, bann, nou napa. Nou pa pe antre reveni pour nou kapab ganny sa. Prezan mon pa konnen ki pou arive avek nou, lo kote sa loan, lo kote bann peyman ki nou annan pour nou fer, nou travay de nou, nou bezwen koup travay, enn i vin en zour, i vin, pa kapab vin toulezour parey nou abitye vini. Anyway, mon bomaten, letan mon vini, mon dezenfekte tou mon bann zafer avek Domestos, napa partou bann sirfas. Apre nou servi legan, servi tabliye, bann keksoz koumsa. Pour le moman nou pa'n ganny mask, nou pa kapab servi mask, me selman nou pe esey fer le mye posib ki nou kapab. Ler nou fini sa, steriliz tou nou keksoz bomaten, nou kwi manze, nou fer sir ki annan warmer, nou annan nou benmari, nou kit li so konmsi pour pa okenn keksoz sa. Apre, a sak fwa ki nou pe vin servi manze la, nou pe fer sir ki, parey nou pe sanz larzan, nou servi legan. Apre sak larzan ki nou sanze, nou servi sanitizer pour dezenfekte nou lanmen. En pe sa. Enn bann prodikter dizef lokal in dir ki pou kontinyen prodwi dizef pour asire ki popilasyon i annan ase dizef, e sa moman kot pei pe fer fas avek viris korona. Cliff Loizeau i dir ki son sel problenm se lavant. I dir ki avek panic buying sa bann dernyen zour, zot in vann bokou dizef, me vi ki en bon pe bann gran lotel ki ti pe pran dizef avek li pe cancel zot order akoz i annan lotel ki pe fermen. Mon zis mazinen mwan menm mwan ki mannyer nou pou go about by next week. OK? Vi ki sa bann poul ou manz en kantite, la parey mwan mon pe servi 2.5 tonn manze par zour, ki apepre 50 bal 50 kilo, ki apepre 16 000 roupi, 16 a 17 000 roupi par zour ki ou bezwen vwar pour kapab donn manze sa poul. Mwan mon lafreyer se ki si i arive ki nou pa ganny manze, nou bezwen arete, touy sa bann poul, tir zot, e pour nou rekomanse, parey ou konnen, i pran 6 mwan pour en poul ponn. Nou kapab war nou dan en difikilte en pe vreman, vreman tough, ou konnen. Akoz mon ti a swete ki kekfwa gouvernman i sey gete ki mannyer i kapab ed nou lo kote manze, sibvansyonn nou en pe, petet nou kapab redwir sa kou ki nou pe donn manze, si i ariv en ka kot vreman dizef lavant i tonbe. Me pour donn dimoun garanti, dizef i pou annan, la mon annan manze pour apepre en mwan dan mon store, ki mon konnen ziska ver milye Avril, pour al lo lafen Avril, mon pou OK. Mon annan ankor en mwan manze ki mon'n order e ki mon bezwen espere, mon pa konnen kan i pou pare pour mon kapab ranmase. Mon swete ki nou annan manze pour donn sa bann zannimo pandan sa letan, e nou kapab war sa market petet pour nou kapab vann sa dizef, e si sa pa arive, nou pou war nou dan bokou difikilte. Erezman, le 15 Zanvye, mon annan apepre 5000 a 6000 poul ki'n antre, e i la, e ki zot pou konmans antre dan prodiksyon petet by Me, Zen. Mon pou napa sa problenm as such la. Me selman mon annan mon supplier ki'n enform mwan ki pour mwa d'Avril ou Me, letan mon pe pran mon lot batch 5000 a 6000, ki zot pe ganny en pe difikilte avek transportasyon pour anmennen, e in enform mwan osi ki pri i pou double. Savedir, letan nou pe kalkile, sa ki Msye Barry in dir yer, i totalman korek. Anvi sa sitiasyon viris korona dan pei, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in aret son bann sesyon apartir ozordi. I pou rekonmans ekout bann temwannyaz le 6 Avril. Sa komisyon i dir ki bann temwannyaz ki ti'n progranmen pour le 30 Mars ziska le 3 Avril in anvoye pour le 14 ziska le 20 Avril. Sepandan, Liniversite Sesel in dir ki i pou reste fermen pour ankor en semenn e pandan sa letan i pou kontinyen siport son bann etidyan ki pe fer zot letid kot zot atraver internet. Legliz Advantis in anonse ki in sispann son bann servis labitid pour 2 semenn, sa anliny avek konsey ki Departman Lasante pe donnen pour evite fer bann gran rasanbleman. Touzour akoz viris korona, lafwa Baha'i in cancel zot bann selebrasyon ozordi pour akey zot nouvo lannen, me toudmenm Lasanble Lafwa Baha'i i swet tou bann krwayan en bon lafet e demann zot pour priy ansanm an fanmir e avek zanmi. E ozordi, le 20 Mars, i osi Lazournen Enternasyonal Lafrankofoni. La ankor, bann aktivite ki ti'n progranmen pour sa lokazyon in cancel konman mezir pour anpes propagasyon viris korona. E se avek sa reportaz ki nou ariv a lafen sa bilten, me avan sa, nou revwar bann gran tit. Dan en diskour ki in fer la aswar, Prezidan Danny Faure in anons diferan mezir pour pei enplimante pour fer fas avek viris korona. Lakantite ka dimoun ki'n teste pozitiv pour viris korona i reste set, me aprezan annan 22 dimoun an karantenn e i annan de dimoun an izolasyon Praslin ki pe osi ganny teste. Departman Lasante i revwar son ban lo viziter isi, e sa pou enkli Lostrali e Lanmerik. Moral ners ki pe donn swen dan sant izolasyon, karantenn e dan kominote i an zeneral o, me i annan serten ners ki pe dir zot swete ki zot ganny plis lenz proteksyon. Bann klinik prive pe osi servi bann lekipman proteksyon konman prekosyon kont viris COVID-19. Air Seychelles in ganny son nouvo avyon A320neo. Moris i rikord son 12yenm ka COVID-19 ozordi e mezir prekosyon pe kontinyen ganny ranforsi atraver lemonn. E avek sa, nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv e bonswar.